Bamenyekuru ase ward ya Basibugitaurio bamwenekeire oyokorigie kirugo kyobo governor ase county ya Kisii Chris Obure unambache ko mwamagoro ase ganga yaye yokorigia ekirugo ekyo omurikyo ito Mildred Momanyi otwaraganire oroboti oru ase njira yoboime. Imeye county ya Kisii ekeminano ase kirogo kyobo governor nigo kegendrete kubwata inse abo ase yokabeire omobunge obo Basiboigo ole omokonyi bo mwaziri nobosombi amo nobwagachi Chris Obure agendrete kumerana n'abantu ao korwa orogongo rwa Usi ase aumerana n'abananchi korwa eward ya Basibugitaurio iliyo kogendereria eganga yae. Obure nigo abaganirie abakuboria ekirogo ekyo gokora emesangirekano y'omurembe na kwakira yomo chingaki chia bene eliokorwa okugania kwae asaba na inchi. Yonkubulinga bali bonse bakuligi chikura baye gulibaga batebe nkibatego bakuligi chikuri ikirande nkibatege gokora bintu kibatege gokorera abantu be county ya Kisii tokore chikure cy'omurembe bintu bitwa cyagiri kororagahiga sabantu bagutumu baje gusali imisangirikano y'abantu bandi bintu bimbiya nyabo korekana Kisii gahiga tutayiti kitabiyu ni ikire tugahiga ikera ntura abantu bomurembe na twiyende tiyoro y'omurembe. Abananchi korwa eward ya Basibugitaurio nigo baenekia baguchia komoa Obure ekura yabo ase kirogo kyobo governor Imeye county ya Kisii ase bateba egasia yengia akorete engakia rengo mubunge bono na cheko yegendereria bosio twancheranire kunaba basi ngomonto oranyare gusikia county ya Kisii county egenderere ekiagera nabwate historical fact historical background and the development ya Kisii. Achaiga asoboja kumupongeza buna nabakunyara ekirogo kyobo governor wa Kisii county. Basibugitaurio bobasi ngima tigatomo gako yokoboko na isaine egente kama ko tabango gotiro ine sabato woni ga mwiso ko moemere mutakora na bata ko nande Chinga kiechecho abasaye korwa eward yeyo nigo bamasaba Obure gushya korigereria engana yemechieso ekera araire obugambi. Mheshimiwa Chris Okobe governor, sports is so key. It's a talent to tap in. Karibuni ya mandunga baborona they earn a lot of millions in a week, 30 million in a week. And we have those talents as to what cheto chitara identified. Obure nigo abaenekeria engane iyo. Ekera bantu itu baranje na nyasanje mbuyikirugi cy'ubu governor ikine kigenti gitanga n'integete gukora koranga amangana y'imichezo kinafasi ya ruchi nyingi saba murabake sabana basaye bali bwate talent iye ba identified by win fast Ginko reporteria egeta sen Kiandize TV Elietaliane Mildred Momanyi.